Cordial saludo, estimados amigos de la tienda de Juanca. Hoy les venimos a ofrecer este producto. Es un quitarronquidos. Esto viene con un espejo y viene este pequeño accesorio que se coloca sobre la parte inferior de la nariz. Se coloca dentro de la nariz y trae unos puntos que hacen presión sobre unos puntos de acupuntura, los cuales le previenen a usted de los ronquidos durante la noche. Este es un producto novedoso de la tienda de Juanca.